Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa, hari ini kita mancing di bekas kolam pemancingan karena mau mancing di rawa di ini kurang mendukung cuacanya. Jadi kita mancing di bekas kolam pemancingan aja. Semoga ada keberuntungan. Jam koha. Kita pakai pancing katrol ini. Nah, kita mulai aja ya. Kita pakai umpan cacing sama coba umpan pelet. Nah ini umpannya, ini kita mulai aja ya. Jam koha. Wih, mantap itu, biarlah dulu. Inilah saudara. Nah, jam koha. Lanjut. Tarik ini. Nah, nila lagi. Cuman agak kecil ini. Jam koha. Nah, saudara, inilah. Ayo, lanjut. Jam koha. Kecepatan saudara. Ya, kita tarik itu. Gila lagi saudara. Nah, inilah agak besar ini. Jam koha. Ini umpannya cacing. Nah, ayo kita mulai lagi.
nila lagi bro. Nah, nila jam koha. Langsung dimakan itu bro. Kita tarik bro ya. Coba kita tarik yang ini. Nah. Kecil bro, kecil. Jam koha kecil. Nah bro, kita coba kita lihat. Aduh, lepas. Ikan kecil. Mulai dimakan lagi tuh. Baru coba kita tarik. Kayaknya kecil ini bro, tapi nggak apa-apa. Saya alhamdulillah. Nah bro, inilah jam koha. Nah, mulai lagi nih umpannya. Aduh, udah mau hujan lagi nih bro. Kayak ini cuacanya ini. Udah mau turun hujan lagi nih. Cuacanya kurang mendukung. Nah, dimakan lagi dulu. Biar dulu. Kita lempar dulu satunya. Nah, mulai dimakan lagi dulu. Kita tarik. Aduh, lepas nih. Lepas. Nah, dimakan lagi nih bro. Nah, yang baru dilempar makan.
Ayo, ayo bro. Nah, tenang bro. Alhamdulillah. Ayo bro. Ayo, tarik bro. Aduh, alhamdulillah. Kecil. Nah, sudah. Nah bro, kecil. Jam koha. Bro, satu ini bahkan. Nah, aduh. Belum. Ayo bro, makan langsung makan bro. Langsung makan bro. Bro, kecil. Kecil. Masih anakan ini. Masih baby. Nah, kecil nih anak. Kita rilis aja. Nah. Baik. Nggak nyangkut itu, tapi kayaknya kecil juga ini. Nah, jam koha nila, jadilah ini rezekinya. Strike bro. Aduh, kecil bro. Kecil. Dapat terus. Yuk. Alhamdulillah. Nah, bro, ini jam koha. Dua-duanya dimakan ini. Kecil. Makan lagi itu guys.
langsung dimakan ini bro, langsung dimakan ini. Nah, langsung dimakan. Nah, dimakan lagi bro. Ayo bro, ayo. Nah, makan lagi bro. Nah, nah, langsung dimakan ini bro, langsung dimakan ini. Nah, langsung dimakan. Nah, dapat lagi pula. Nah bro, nah, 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 ini bro. Ini nah. Ah. Nah, ini bro. Mantap. Cam koha, lanjut. Nah, kecil. Udah mulai agak sepi makan ini ikannya. Ini juga udah mulai ini mau hujan kita. Kami kira cukup sekian dulu karena sudah mulai hujan ini. Jadi lain kali kita sambung lagi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ke channel kami 10 betul Cam Koha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.